N na ku zaani la kpe ka ku lahi mali warning maa, n na ku tiri Salman. O gabiri niriba pam and o mi gabbu maa like di tu ni n neegi o nini ka voog o labisina. Understand ya o? M bi yɛra ni a di chaŋ Yendi bee ni a di chaŋ Bimbila bee ni a di chaŋ luɣili kam ti niŋ a sinima premiere. N yɛli a mi a yaa vooi maa maŋ labisina Tamale ŋɔ domiya Tamale ŋɔ ka a daa create lala competition maa. Understand yo? A yi chaŋ tiŋ kam di zam ni ti kam na. A mi a get ni yɛra shɛm? A yi chaŋ tiŋ kam di zam ni ti kam na. So yaa di chaŋ chɛ kaman mini a doli taba because di tu ni waligimsim be ti mini niriba maa sunsuuni. A yi niŋ a sinii maa because di nyɛla competition a mini a bɔri mahim competition n-nyɛ li. So di chaŋ luɣ shɛli polo ti ŋme later ka n ti naan doli nimaani ti ŋme. N voori a mi labisiri na Tamale ŋɔ ya ti mini a zaa laɣim niŋ li. A yi niŋ week o because ti ti bɔri ni always ka a be tooni dom yɛn daa tooi la challenge maa ti ti. A yi niŋ week o next week ka ti niŋ. Film maa na m-be niriba mind din be niriba hankali puuni. A get ni yɛra shɛm maa. Bɛ lihi a film maa ka na gbubi a story maa ka lihim film maa ka gba gbubi story maa ka niŋ judgement maa. And baŋdim ni kana ti zaniya niŋ venue shɛŋa Pikona Gardens baŋdim ni kana ti ʒini lihi ka baŋya Salimani ku tooi doli a bɔri mahim ka baŋya Salimani ku tooi doli a bɔri mahim di zuɣu ti yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli maa chɛli kama di chɛ ka a zuku tali yi polo pam suɣulo ti balina di chɛ ka a zuku tali yi polo eh zaŋmi a zuku tali maa labisina and ni bɔri ni lahi pahi yɛltɔɣa shɛli ka a gbaai viɛnyɛliŋga nyɛla kaman any presenter kam Yasmin Tam ŋun daa niŋ a interview ka a zani kaman ka throw lala challenge maa lala presenter maa ŋun kam na mi niŋ a interview zaŋ jɛli about Yasmin Tam zaŋ kana hali ni zuŋɔ hali ni ti competition maa ŋun kam zaŋ a ʒili niŋ a interview n lihiri lala presenter maa yɛn lihiri o hankali ka di ŋmanila bɛ hankali bi tum tuma gbaafo ŋun bi yɛrila presenter kam ŋun kam zaŋ a ʒili Yasmin Time maa bee blogger kam ŋun na mini blogger about competition maa polo ka a ti naai sinii maa ka bi chɛ ka competition maa be yiŋ ŋɔ ye ka laa bloggers maa be ye be ye polo ka laa DJ nim maa be ka a mali laa n chɛni sɔhiri gindi niŋ laa binyɛra maa zaa chɛli sɔhibu chɛli sɔhibu ti yɛra mi a wum ni yɛra yɛtɔɣa shɛli maa yaa zanimi yiŋ ŋɔ ka ti zaa niŋ competition maa before then ka a chaŋ luɣ shɛli polo kam ka ti kana a chaŋ luɣ shɛli polo ka ti kana ka niriba maa lihi nya m mina ŋun lee niŋ good lala kaman gba ŋun filim mali yaa gari o filim ka m pu bɔri ni n zaŋ yɛtɔɣa ŋmabili n yɛla Salman man a bɔri ma man a bɔri ma naanzu m bee n ŋmaai ʒiri man first film la man first film di kpɛma ka yuma ka n yɛra maa man first film daŋ na industry maa puuni man niŋla sinii before ka a na be Ankara n bɔri bɔmma a get ya o so bɛ ti yɛri sinii nyin ku tooi maɣisi ma n bi kuli na baŋsim o ba ma salo maa fans maa ban zaa be tin tin yɛri platform ŋɔ zuɣu ba ba niriba maa ka zukunim nyɛba Aborɔmahi nation fans maa beni ti niŋ sinii di kpɛm yɛn Salimani ti niŋ pili sinii ka a na ka sinii hankali Man niŋ sinii, a ni kali a mini ninvuɣu shɛba ban wɛki wɛki maa, man niŋ sinii ka a ka filim hankali. So yaa, a yaa be yaɣ shɛli polo maa, lahi yaɣili maa bɔhim ba viɛnyɛliŋga. Ni a bɔri maa sinii ni bi sinii din lee mali yaa, bɔhim a ni ʒi luɣ shɛli polo maa. So bɛ yɛn zaŋ ma mini a niŋ niŋ comparison. Sali maa dabiɛm ni gbaag a. Di zuɣu ni yɛn yɛli a bɔri maa nation fans maa zaa, tim ya o suɣilo, yɛlimi o ni o niŋmi suɣilo ni o chɛ ka ti zaa niŋ ti sinii maa Pikona Gardens. Ba ni yɛrila fans maa zaa 20, 21st next month. Naawuni gafara ti niŋ sinii maa di niŋ ready. M ma maa di niŋ ready. Naawuni gafara Wabaha Nation fans maa zaa ti puhiya pam ka paɣi. Yɛli ya John maa ni o maami o maŋa, Salima o jɛrigiya pun o ka hankali gba.